Bonjour, heureux de vous retrouver pour un nouveau numéro de Grammaire Express. Et what's the time? Alors on se souvient comment on compte jusque 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok? Alors pour exprimer les heures en anglais, c'est vraiment très simple. Vous prenez les numéros et vous rajoutez o'clock derrière. Alors 1 heure, 1 o'clock, 2 heures, 2 o'clock, 3 heures, 3 o'clock. On y va jusqu'à midi? 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock, 11 o'clock, 12 o'clock. Alors, c'est pas compliqué. En anglais, on ne compte pas jusque 24, donc on ne dit pas 12 heures, 13 heures, 14 heures. On dit simplement, lorsque nous sommes le matin, AM, et lorsque vous êtes après-midi, PM. Donc, il est 2 heures du matin, it's 2 AM. Il est 2 heures de l'après-midi, it's 2 PM. Et les demi-heures, me direz-vous. Alors, c'est très simple. Half past. 1 heure et demie, half past 1. 2 heures et demie, half past 2. 3 heures et demie, half past 3. Et ainsi de suite. Les quarts d'heure, c'est exactement la même chose. Quarter, un quart. A quarter past. 1 heure quart, a quarter past 1. 2 heures quart, a quarter past 2. 3 heures quart, a quarter past 3. Alors, moins le quart, c'est a quarter, si ce n'est qu'on va dans l'autre sens. It's a quarter to 1. Il est 1 heure moins quart. 2 heures moins quart, a quarter to 2. 3 heures moins quart, a quarter to 3. Voilà, c'est tout pour les heures. Je vous remercie, likez, partagez, faites-en profiter un maximum. Et on se retrouve pour un autre numéro, une autre capsule de Grammaire Express. Et souvenez-vous, life is beautiful.